Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sahibul hajat, Bapak Haji Juandi, Bapak Haji Junaini, selapuq keluarga besar almarhum Bapak Tuan Haji Sahabuddin, saq teriuk-riuk pelungguh tetiang niki hormati, indai, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat, Bapak Ibu jamaah haul yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara pengiring beriuk-riuk ucapan kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah haul yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, eleq malem saq mangkin niki Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpulan pelungguh tetiang eleq taoq saq niki dalem rangke pelungguh tetiang hadiri undangan langan Bapak Haji Juandi sekeluarge. Beliau niki yakni haulan almarhum, almarhumah saq sampun tesebut aran baruq nike. Nikilah merupakan salah sopoq kelebihan langan majelis zikir An-Nur saq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala araq eleq gubuk pelungguh tetiang, gubuk Dasan Sebeleq niki. Araq jari langan, jari wadah, jari jalan pelungguh tetiang, yaq ngater ojok keluarge-keluarge pelungguh tetiang saq sampun bilin dunie melalui majelis zikir An-Nur niki. Nah, nikilah salah sopoq bukti bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sanget isiq betunah kangen ojok pelungguh tetiang, terutama sekali pelungguh tetiang warga masyarakat Dasan Sebeleq niki. Sengaq majelis zikir An-Nur niki ndeq napaq yaq araq secare tibe-tibe. Mule wah tetentuan, wah tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, entan yaq araq majelis zikir An-Nur leq gubuk pelungguh tetiang, dusun Dasan Sebeleq niki. Nah, niki jari bentuk bahwa pelungguh tetiang niki tetunah kangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertame, araq jari langan pelungguh tetiang niki, yaq siepan jari sangu bekel pelungguh tetiang niki. Sengaq cepat lambat wajib pasti pelungguh tetiang niki yaq tepade mati. Kedue, naraq jari jalan, jari langan pelungguh tetiang niki yaq ngater ojok keluarge-keluarge pelungguh detiang saq sampun bilin dunie. Sengaq maraq niki lah entat tesuruq, entat teperentah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem Al-Qur'anul Karim surat Al-Hasyr ayat 10. "Walladzina ja'u min ba'dihim yaqulu rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim." Walladzina ja'u min ba'dihim yaqulu rabbana ighfir lana. Nah, sesampun nike maksud sesampun kaum Ansor kance kaum Muhajirin nike, artin nike pelungguh detiang niki. Mbe ye tande-tande, mbe ye ciri-ciri nike. Seuah kaum Ansor kance kaum Muhajirin nike artin pelungguh detiang niki. Yaquluna, selalu tenunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampuni dose keji. Dait ampuni dose-dose semeton keji saq sampun bejulu bilin dunie dalem keadaan iman. Nah, niki tande-tande pelungguh detiang niki seuah kaum Ansor kance kaum Muhajirin niki. Pertame, selalu tunasan diriq ampunan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kedue, selalu tunasan semeton jari ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun bejulu bilin dunie dalem keadaan iman. Mbe tekene semeton? Lamun piaq kembali ojok Al-Qur'anul Karim, secare hakikat saq teparan aran semeton nike, selapuq panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman. Innamal mu'minuna ikhwatun. Selapuq panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq penyeduq ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, nike selapuq secare hakikat adalah ie besemeton. Ie kembe buq tekene besemeton? Sengaq selapuq pelungguh detiang niki teidepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala kedu roh atau kedu nyawe. Buq selapuq nyawe atau roh pelungguh detiang niki. Nyawe pelungguh detiang, nyawen amaq, nyawen inaq, nyawen pepuq, nyawen baloq, nyawen semeton. Selapuq nike araq sopoq jari amaq nyawe pelungguh detiang niki. Nah, ie pun bebase Nur Muhammad nike, "Ana abul arwah wa Adam abul basyar." Aku amaq selapuq nyawe. Nabi Adam jari amaq selapuq awak. Berarti araq sopoq jari amaq selapuq nyawe-nyawe pelungguh detiang saq beriman nike. Baik nike nyawen anak, nyawen semame, nyawen senine, nyawen amaq, nyawen inaq. Araq sopoq jari amaq nyawe pelungguh detiang saq araq penyeduq keyakinan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, yaitu Nur Muhammad. Nah, ie buq selapuq pelungguh detiang niki besemeton. Nah, dime tuaq taoq bahwa selapuq pelungguh detiang saq merase idep kedu nyawe niki, bahwa amaq nyawe niki adalah Nur Muhammad, artin selapuq pelungguh detiang niki besemeton secare hakikat, Entan tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, tetunasan diriq teampunan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, tetunasan semeton jari ampunan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun bejulu bilin dunie dalem keadaan iman, termasuk pedare-pedare almarhum, almarhumah saq sampun tesebut aran baruq nike. Secare hakikat selapuq nike adalah semeton pelungguh detiang. Sengaq selapuq nike ie idup isiq nyawe piran eleq dunie nike. Buye sopoq amaq isiq nyawe pedare-pedare nike kance amaq isiq nyawe pelungguh detiang niki. Nur Muhammad doang jari amaq isiq nyawe pelungguh detiang niki. Nah, ie laguq temanikan tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunasan ampun maaf ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq care, maraq entan saq niki. Nah, jari perkumpulan pelungguh detiang sehadiri undangan Bapak Haji Juandi kance selapuq keluarge saq araq eleq deriki, niki dalem rangke pelungguh detiang nike tejalani pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dime tuaq taoq, mangkin kan wah taoq tuh, bahwa selapuq saq tidepan isiq nyawe, terutame sekali pelungguh detiang saq beriman niki, besemeton. Innamal mu'minuna ikhwatun. Nah, berembe sikap selanjut leq dalem saq besemeton nike? Nunas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Nunas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin telangan eleq ate pelungguh detiang niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala rase dengki, rase meriq, rase ndeq demen, rase ndeq seneng saq araq eleq ate pelungguh detiang niki. Nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq rase dengki, talo ate, meriq, gedek, ndeq demen eleq semeton saq kance tepade beriman niki. Adin cebet isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin telangan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin genti isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala isiq rase cinta, kasih sayang, saling tunah, saling kangen, saling demenah. Nah, niki entan tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ndaq mbai ye araq eleq ate pelungguh detiang niki angen saq dendem, angen saq meriq, angen saq ndeq demen ojok semeton jari pelungguh detiang saq kance tepade beriman, saq kance tepade entan tenyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus menerus pelungguh detiang tunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lamun niki ndeqman tuntas, ye masih araq rase dendem, rase dengki, rase benci eleq ate pelungguh detiang ojok panjak-panjak Allah Ta'ala saq kance tepade beriman, kemudian matilah pelungguh detiang, ye lemaq tepiaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem kubur. Angen saq gedek, saq meriq, saq dendem, saq dengki, saq ndeq demen ojok semeton jari saq kance tepade beriman nike, ye jari ulah, ye jari teledu, ye jari lipa, ye jaq jari pepes eleq dalem kubur. Artin siksaan-siksaan kubur nike pelungguh detiang jauqan diriq eleq dunie niki. Nah, adeq saq ndaq jauq nojok dalem kubur, Segala bentuk siksaan-siksaan nike, maka tesuruq tenunas isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ndeq naraq yaq tao telangang selapuq nike kecuali Allah. "Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, Rabbana innaka ra'ufur rahim." Nah, niki tengiring beriuk-riuk tunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Care niki seendeq teman tindoq. Coba seendeq teman tindoq niki, tunasan ampun maaf selapuq panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman. Lamun kadu base Arab, "Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat." Nah, ye juluq buq tindoq. Adeq naraq bukti tetu Allah Ta'ala entan ndeq naraq kance ndeq bedemenan. Buq ande yaq tebet umur tedalem tidem, insya Allah ndeq naraq yaq tedet huru-hara eleq dalem kober temaraq nike. Keldu limpan ulah macem aran saq araq eleq kober nike. Sengaq pelungguh detian jauqan diriq eleq dunie. Misal ndeq tao kadu base Arab, jamaq-jamaq. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh dekaji, ya Allah. Ampuni selapuq dose umat Islam. Ampuni selapuq dose panjak-panjak pelungguh dekaji saq beriman. Sengaq selapuq panjak-panjak pelungguh dekaji saq beriman, ie semeton kaji. Ampuni selapuq dose, ya Allah, saq masih idup maupun saq sampun bilin dunie. Nah, niki biasean seendeq man pelungguh detian tindoq. Sekiren araq len eleq dalem ate pelungguh detian niki tersimpen rase ndeq demen karena uwah terosan lengih, uwah tetipu, uwah teakalan. Sendeq teman tindoq niki adin dateng bayangan-bayangan dengan saq uwah raosan telengi nike. Saq uwah tipuq tuah akalan nike. Nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin teampuni dose salaq nisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq nyatean leq dalem rase kesadaran pelungguh detian niki, ya Allah. Kaji sampun maapang niki, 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 sai saq uwah tipuq tuah raosan telengi uwah akalan. Ican hidayah. Ican petunjuk, ya Allah, adin saq taubat bae sandeq neman tebet umur. Kan pelungguh detian besemeton. Buq araq ke yaq demen teleq semeton yaq sengsare. Menggah mindah Nur Muhammad, lamun ndeq ini aman, sengaq Nur Muhammad niki amaq langan selapuq nyawe. Ndeq kaya maraq pelungguh detian jari tamaq bedoe tanah kelime, misal bun ndeq luah aman anak. Tetep betamperan, tetep besiaq. Kan sili kecewe angen pite jari dengan toaq, maraq nike masih Nur Muhammad nike. Lamun ndeq patuh pelungguh detian, kance padet saq beriman, umat Islam saq beriman nike, tentu Nur Muhammad nike yaq kecewe karena ie amaq langan selapuq nyawe pelungguh detian niki. Tatkala Nur Muhammad nike kecewe, maka pelungguh detian niki ndeq mungkin beaq tebeng tenang dalem idup niki. Selalu tiaq resah gelisah, selalu tiaq gundah gulana, sugih-sugih isiq susah, miskin-miskin isiq gelisah, jaoq gati ketenangan. Sengaq dengan toaq ndeq iniq aman, dengan toaq isiq nyawe, semaksud Nur Muhammad nike. Nah, bun ndeq naraq yaq tao pesolah pebagus pelungguh detian niki, sekance tepade Islam niki, sekance saq pade beriman niki, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie buq tiang bembe toq tiang nyampean, selalu tiang betenaq berminta kabit selalu inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nike kadu lisan la ilaha illallah, baik nike kadu napas, napas tamahu, napas tunggal Allah, baik niki kadu ati, Allah, Allah, Allah. Sengaq saq lebih taoq luah dalem pelungguh detian niki adalah saq pinaq pelungguh detian niki. Bu saq jari pinaq pelungguh detian niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu ndeq naraq yaq tao periri perentah perekeq pelungguh detian niki kecuali saq pinaq pelungguh detian niki saq lebih wikan pelungguh detian niki, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu ndaq bae merase jaoq kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq tetep teservis, tetep teperiri isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perapet diriq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadu lisan, sebut la ilaha illallah. Kadu napas, yen tame napas tehu, yen sugul napas Allah. Kadu ati, Allah, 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 ya. Insya Allah, timaq tetakdiran miskin isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dunie niki, tekican ketenangan. Lebih lagi tekican sugih malik. Semakin ie tekican tenang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian untuk almarhum, almarhumah saq sampun tesebut pasengan baruq nike, silaq tiang iring pelungguh sami tengiring bererot bacean Suratul Fatihah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekedar niki tazkirah leq tiang, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.